Yie ih hnoi liuz hiaang yiem Zingh Maix oc. Maaih nyungc biouv nor, ninh mbuo gorngv benx nyanc nyei nor. Mbuo buatc hnangv daauv nyei, ziangh torqv ziangh torqv nyei. Mbuo paaix mangc gaax gu'nyuoz benx nyanc nyei fai, ninh mbuo gorngv benx nyanc nyei nor. Gaam mv bei, sui mv bei, yaac mbuo paaix mangc gaax. O, wuov baeqc nyei. Gu'nyuoz wuov baeqc hnangv daauv nor. Ninh mbuo gorngv nqaaih nor, mv baac mbuo zuqc dangh jienv buo matc, maiv doic daaih ninh nqaaih. Mbuo gorngv nqaaih nor. Mv nyiemc naaiv sopv naaiv, ninh mbuo gorngv aac, ninh mbuo gorngv zuqc fietv nqoi nor. Kuv, kuv, gaam, gaam. Gaam, gaam. Kuv, kuv. Uv, maaih i norm ngaanh. Maaih i norm ngaanh. Da'kuv hoc. Hietv ga'ndopv, aengx maaih yiemc. Mv nyiemc naaiv sopv. Copv copv deix. Maaih nyanc gaax. Nupv nupv. Kuv nyei, copv copv deix. Nupv nupv. Norm naaiv, hnangv ninh ga'nyiec naaiv biouv naaiv, maaih yiemc ndopv. Nyungc biouv naaiv kuv nyei oc, hnangv daau nor, ziangh torqv nyei, deix waac mv nqaaih, mv hnangv daau nqaaih. Liuz nyungc biouv naaiv janx heuc ต้นหมาก nor. Janx zuangx wuov biauv-hlen nzueic wuov, ninh hlang nyei hnangv mauv-baauh nor wuov oc. Liuz mbuox mienh camv mangc liuz gorngv oix norm คลิป nor, กดติดตาม jienv oc. Yie maaih คลิปใหม่ทุกๆ อาทิตย์. Gorngv mbuox mv กดติดตาม nor, mbuox lorz mv buatc mangc oc. Laengz zingh camv. Laengz zingh camv.